Eymen, en sevdiğin hayvan ne? Kedi. Kedi sesi çıkart bakayım. Yavru mu? Hı hı. Nasıl çıkartıyorsun? Anlat bakayım. Kediler kadar yavru kediler minik açıyor ya. Miyav falan diye yapıyorsun. Birazcık ince sesle. Öyle oluyor. Sen ne yap? Evet öyle. Köpek sesi çıkart bakayım. Olamıyor ki köpek. Tamam, kuş sesi çıkar. Güvercin Çıkart. sesi çıkartayım mı? Tamam, hadi görüşürüz. Geçi bye bye.